Hinkhe jotono lamsogo ani YouTube channel o, hinkhe jotono dipor kaham, hinkhe khwna hinkhe to Diwali. Am bagwi bo hwnkha hinkhe samung khaina se thangkha. Chini club bo abo kaina naio, mwtai kaina naio, aboni bagwi hwnkha hinkhe borok uswkang borokni simi hwnkha hinkhe tamkha. Borok chanda rok khak laimang no ekdom busy wnglaijak, aboni bagwi bo nogo se tongliya hinkhe thik mote mairok bo chaya wng tongkha bo diborogo. Hwnkha hinkhe tabuk hwnkha thangjak, hwnkha hinkhe bo thangsani ang ri subjaknai tongmani kisa hinkhe kam painai ani tuition bo pori rijaknai tongo, hwnkha hinkhe abono hwnkha hinkhe Diwali ni kam rok bwswk jora paikha nai tongdi, ang bono kisa video khai todi hinwi sakha, hinkhe norok nai naidi bahai wngjakha. Khe chini club ni je nokhla abo chwng kwrak khaimang chaya borok ba JCB no rang narwkliya, khe JCB rok bwskang khe chanda chwng narwkliya chini kisa bo o je dorong dorong no pura building ni kalang ni hinwi tei club ni khaline rok je baksa borok khe twi. Hinkhe tabuk khe bo khurbainai kisa kisa khurwinai, tabuk khe bo kisa milik khai kalang di hinwi chwng bai sajagwi nai milik khai tongo. Hinkhe chini club o ui ayang side o hwnkha hinkhe baksa borok gari rokno chanda thumwi tongo, baksa borok hinkhe Bishalgarh o permission nana thangjak, chwng program khaina naimani superstar hinkhe Bisramganj o permission riya hwnwi hinkhe ba Bishalgarh o baksa thangjak, hinkhe chwng ang hinkhe tini club nok sap khaikha twi bai sar bai, sar bai pura ma hukha ta ang khe tini, hinkhe nukha bo hukha. Hinkhe norok bo naiphai baidi chini club o Bisramganj o Bright Club hwnjago chini abo. Iko chini twi rok dai tongbaikha chini club nok bisingo. Iko chini club baira twi hinkhe imo hai, ya jaga khe mwtai nok, ya aro kisa program khaina hinwi nai hinkhe chwng chair rok bo nahajak, yang khe fire service thangmani lama, yang khe chini nok, hinkhe o jaga chwng chair o achuk rwbaini borok rokno. Hinkhe tabuk khe hor wngkha, khe chini dol baksa hai hinkhe mwtai hati khai twi paikha. Tini to chini Bisramganj bazar din hinkhe tini paina rakha khana hinkhe to bazar din ya hinkhe ba. Hor wngjak, bo iko ang saichungo no phaidrop. Iko watwi rok manjak phaikha, watwi wai tong no yang budawa. Chini yang tamjani nungno saimaya. Orchestra rok kai, orchestra ya superstar na naio. Tamjani nungno saimaya. Hinkhe ang jephuru phirogo, aphuru no yang bo phirogo. Bo khe ayang nogo thangwi tongo yo, dudung no tontwi. Hinkhe ba, hinkhe bo norokno jinis rok phunuknai kho. Fan rwna muchung tong holong tongkha ta. So ang norokno saichung chini club phunukya da, tai tini je phunukmani a club a agi aske manwi kwbangma TV tongo, Godrej tongo, Godrej o hinkhe kagoj rok damani, hinkhe tai table tongo, jotono tongo, hinkhe tabuk jotono kwrwi kha. Hinkhe agi TV tongphuru, hinkhe cricket news rokni hinkhe rok tongo chini club o jotono manwi, club rok agi taisa naithogo, hinkhe je agi club ni bagwi samung khainai chini club ni borok rok, borok bo tabuk taisa boyos wngbaikha hinkhe borok bo aswk nokhorliya, hinkhe tabuk taklai ni simi se chwng nokhoro. Hinkhe taklai ni simi khe, taklai ni simi khe chwng naithok rwnai ba manwi phailainai. Iko club ni bagwi nai o je rang rok bari, ba rang khe jodi no mwtai khai painai, imo hai rok uansugwi tongo ta. Tamo nogo talwi thango TV, ehe, nwng saimaya diba? Agi Bright Club o fire service phaimani saimaya da? Saimaya da? Oh, nwng saimaya na. Chini Bright Club o, angko agi, o je chini club kra kwrwi da, o jaga 24 ghonta TV, hopung sapung haino, kebo bondo khaiyawi kalai thang bwla hinkhe khamwi nai fire service. Twi ma luphaikha ta, hinkhe aphuru ni simi TV rok kwrwi kha, manwi rok kwrwi kha wngwi thangkha ta. Ma hinkhe se chini club ni manwi rok kwrwi wng thang. Buka ni manwi rok phano diba. O tin bere tang sani ang kaisa ri suka. Dikho. Moko kola. An banta ya mo bui bata mas mas bo. Mo khwnang ma sojaknai. O ri bai. Hinkhe mo kota kaisa. Tiki, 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 tiki. Naithok tongo ang. Hingke mo sari rijak ya kho. Mo hingke ang sumna kosto wngjakha mo. O sumno mo naphaiya kho tini. Hingke mwnai Jasmine hingke tini naphaiya kok. Hingke tini ko chwng tamo sinai festival. Food festival naina hinwi tonglaimani. Watwi wai tongkha, ang bagwi nailailiya, hingke food festival naitwi bono toni riya hinwi tongmani ang. Toni manliya, hingke ang achar bo songkha miya, duita karai songkha borai achar. Hinkhe komono ang achar swnamwi paimani duita karai. Hinkhe ekdom kutung kutung kari ridropno omo tabuk. Wngkha duita karai songna nangkha hinkhe belai kwbangni bagwino. O karai kotor ang puila nukya, orono ek logi songwi se mankhamu. Olo se nugo hwnkhe ba oko duita karai songwi markha ta. Yango hinkhe amo mai khurui tongo, horni mai chana nai tongo. Ang kwchangma jorao je phwranma nukmani ya achar songo hinkhe thok thok ma kheno hinkhe abo bono tuni ridi hinwi uansuk tongma se manai liya. Hinkhe tabuk norok aboni video se naisingwi tong sidi, Diwali ni video. Tata, hinkhe aswk tini ni video.